بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Muazziz mustamiin, báiyain, boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tujjar ókkol zetará niki foicá hama, ítara foicá hamanir mousum ailé taráttu zirani no táke. Hána hoçé, ton hoçé, gúm hoçé, tará kessú hoi no fara no zagói. Kiyólla mousum faiyé dé, mousum no hamailé ar hamani no táke, hamanir mousum no faibó. Te noóile zetará niki akhirot loi tejarot goré, Allah loi tejarot goré, ín óilde ki zin salak asé, moutor sinta asé, jonnotor lalsi asé, jahannamottú basibálla buli taráttu dor asé jahannamor. Endilla Allar suwabolla ítara bicí kéyal goré, ítara óilde ki Allah loi tejarot goré dé. Allaye hoódde, إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Kuran Córif foré dé, hámica Allar kitaboré, ar nomazor kaim goré dé jomator sáte wokto mutabek. Ar Allaye mal diyé dé íntu tará hórca goré, zeddúr fare eddúr. Zakat de háma adai goré goré, yá bade ende nofoli tará sodka ókkol goré. Tará bout siz ókkol endilla hórca sodka goré dé maincé hoóito no fare, ar baázottú mazé maincór muúntu endilla zahéran goré, ó zaóde dé, liwajhillah. Ítara de asé ki, hoóde Allah loi endilla tejarot goríbolla tará e cókor mazé asé ar tejarot goré. Ítara tejarot íba ki? Hoóde lan tabur. Tejarot íba mazé gunári nái. Íbar mazé faida bade gunári nái. E tujjar ítara ya. E tujjar ítara óilde ki, incállah, biiznillah, onora bekkún añára yó zettú niki añára kolma la ilaha illallah foijjí, Allaye añárare e tujjarore bútore banok, Allaye añárare er bútore banaibálla buli añárare, yani, torgib der, etolla. Hoó zodi hondilla, ó báiyain, añáralla buli mousum íba aiccí, añára tujjar, añáralla mousum aigiyé goi, mousum íba aigiyé goi, mousum óilde íba honna, Muhorromor mac. Zulhajjor mac íba yó dode, mac íba yó dode, tejarotor mousum, íba zailé yó, ehón Muhorromor mac ó, íba yó dode tejarotor mac, íba bicí kimoti. Kiyólla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoór, أفضل الصيام بعد رمضان صيام شهر الله المحرم. Romzan Córifor ruza bade, hoóde afdol ruza óilde ki, yani nofoli ruzar mazé diyé, Romzanor foroz bade, hoóde Muhorrom Allar mac zibá asé, íbar ruza ókkol. En óile Muhorrom íba óilde ki fursot, íba óilde ki Allar ashhur, zin niki hurum bola hoó, al ashhurul hurum, Allaye hurmot diyé dé tará, hínor hurmot diyé dé, tazim goijjé dé mac hínor, bútore mac Muhorrom, íba de asé ki ódode fursot, tejarotolla, hás gorí báiyain, ruza dóronnan, yián óilde ki bicí fozilot, zeto dóri faro mac íbar mazé, eto fozilot, zendilla hádisor mazé hoiyé dé, onora buzái. Toi endilla 10 tarikor din, zibá niki yani, Muhorromor din asé, íba óilde ki bicí boro mousum, bicí boro fozilotor, Allar loi tejarot gorónor mousum. Nobi sallallahu alaihi wasallamottu sual gorá giyé. Abu Qatada radiyallahu anhu hoódde, سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم عاشوراء. 10 tarik Muhorromor dinor mazé ruza dóille keén de yián sual gorá giyé. فقال يكفر السنة الماضية. Óde gelde bosóror guná óde maf ói zagói ruza íbar zoriya. Allahu Akbar. Ruza íbar fozilot. Toi, وفي رواية إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Óde, yani, Allar hañsé yián arzu goródde, Nobi sallallahu alaihi wasallame gelde bosóror guná maf, yani, giyé de bosóror guná maf goríbolla. Toban Allaye de Nobir arzu kobul gorí félaiye. Muslim Córifor riwayat. Etolla acá gorídde honnán báiyain, 10 tarikor ruza dóriyo bekkúne, bolke beçiyain dóriyo, fuain dórodda, gura fuain dórodda dóraiyó, Sahaba kerame gura gura faní dóde ruza no faitó. Taráttu muk tuk lagile tarare oinno kélme télme no diyare, tarare mocgul gorí felaito. E din yíanot beci fozilot de tolla Allar hañsé. Toi yíanor modé beci fozilot de tolla Nobi sallallahu alaihi wasallame beci taakid, yáni, gorí dóitto ruza din yíanor modé. Toi hás gorí Mokka Córifot táite, toi yá ruza foroz dó no. Zeéñtte niki ruza foroz óiye Modina Córifor modé aiyére, de asé ki Nobi sallallahu alaihi wasallame ódode 10 tarikor din ibá dórer ruza, saádde ki Yohúdi ókkole dóredde dahá zar. Yohúdi ókkole 10 tarikor din ruza dórer, tazim gorédde deké. Nobi sallallahu alaihi wasallam fusár loi, tuáñra ki óiye de? Tuáñra kiyólla ruza dóror? Hoóde din ibár modé Allaye Musa alaihissalamore Feraunottu basai félaiye, Boni Israilore yó Allaye hoóde basai félaiye, Feraunore dubai félaiye, hoóde cúkuriya háisiyote hoóde Musa alaihissalame Allar, yáni cúkuriya háisiyote ruza dóijje, hoóde etolla añára dóri de. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoóde, añára Musa alaihissalam tuáñrattú hókdar beci, añára dóri, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoóde dóijje, sahaba keram ókkolore amor goijje. Saádde muúntu zaiyóre Yohúdi ókkole din yíanore Id banai félaiye de tolla, Nobi sallallahu alaihi wasallame Yohúdir mucaba óito no sá, Nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde ki, aidde bosór Allaye añáre umor dile, hoóde añí ek din agottú, yáni 9 tarikká ruza ibá dóri. Hétolla Yohúdi ókkolor tacábu no óibolla, hoóde Muhorromor 10 tarikor fúañti ek din ruza dóron, 9 tarikká. 9 tarikká no faille 11 tarikká dóri don fúañti. Ar ze honikka niki ham tamolla zorurotolla zodi no faro dóile banai 10 tarikká dóijje dóile, hono osubida nai, uzor, kiyólla yián de asé ki ruza foroz, hono ruza no de hísabe. والله أعلم، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.